Tugaih teungku, tugaih khatib. Nyoe singoh uroe Jumat, lé teungku khatib geupeugah lom ata nyan. Geuyue jak beuet ureuëng, geuyue tobat, geuyue istighfar, han geubri tinggai seumayang. Ét nan tugaih ulama. Tugaih selanjutnya adalah tugaih pemerintah. Baik pemerintah kecamatan, pemerintah kabupaten, ataupun pemerintah provinsi. Peue tugaih pemerintah? Lé pemerintah gobnyan geulanjutkan gambaran huköm nyang ka lheueh geupeugah lé ulama, supaya ngat diamalkan lé masyarakat. Bak ulama peugah, bak umara menjalankan. Óh watée dudoe, na beurita lom nyang bahwa lé pemerintah pih hana geubri idin. Beurati ureuëng jipeubuet ata nyan galak-galak droe. Ék salah pemerintah meunyoe teukeudi geubri idin. Meunyoe geubri idin maksiat pemerintah desya geuh. Sabab tugaih pemerintah umara menjaga huköm Allah.